Os bydd rhywun yn cael ei bwlio, a byddai'n gwybod amddo fe, byddai'n dweud i'r person sy'n cael ei bwlio, neu gofyn pam ydych chi'n cael ei bwlio, ond rhai weithiau pan chi'n cael ei bwlio, does dim reswm, mae jyst yn digwydd. Ac byddai'n dweud i nhw, i dweud i ffrindiau, meic, athrawon, childline, mae gennych chi llawer o fel pobl neu pethau i dweud wrth os chi'n cael ei bwlio. Ac os byd nhw ddim yn neud ei hunan, byddai'n neud e iddyn nhw, ond dwi ddim moyn creu bywyd nhw yn lletchwig, neu byddai'n teimlo'n drwg iawn achos am hwnna.